42 lama ta kha. Hello, hello. Asiahcun kan caan kan van thawk ṭhan cang hna lai. Tu bantukin siapa zong zingka nai pahra in a kan cawnpiak i tu tuchun kan dih hnu ah tuzan lei zong ah hi vialte minung nan rak cuh ṭhan khawh caah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Van chim ṭhan ka duh ko. Kan pas kan siapa kan sawmmi sia khamh zong a Khrihfabu nih atu bantuk tein kannih Khrihfabu nih cawnpiak dingin a hlankan tein biachahnak le biaceihnak kan van ngeih bantuk tein a tak in hin a tlinter ṭhan caah Bawipa sinah kan i lawm. Cun a thlahtu hna Khrihfabu le cun Khrihfa upa le Khrihfabu nan dih an dihlak cung zong lawmhnak tampi kan ngei ti zong van chim ka duh. Cun tuzan in tuzan kan program kong tlawmpal te kan van thanh ta lai. Keimah nih kan tuzan kan cawnnak hramthawk nak ding caah Baibal ca kaa thimmi ka van rel hmasa lai. Cun ka van rel dih in kan dihlak in Thiang Thlarau sawmnak in pumpak pumpeknak thlacamnak kan ngeih hna lai. Cun kan dihlak in kan dir hna lai i hla number 282 kha kan sa hna lai. Cu kan sak dih in tuzan hi chawkholh um lai, zan fatin te chawkholhnak um lai i chawkholh chawca thlacamtu ah khan hika han Pu Hoi Khar nih chawca thla a kan campiak te lai. Kha lio ah khan solo a sa hnga ding kan fanu Bathsheba kha na rak kai cia te lai. Cun Khrihfa upa pahnih thawhlawm khultu ding in hika hmun te hin nan rak dir te lai. Cun thlacamnak in chawca thlacamnak a van dih khan solo a van pe lai. Cun solo a van dih khan cun keimah dir hau ti loin siapa nih caan a van lak ṭhan ko lai. Amah nih a ṭha ti ning poah in a dongh tiang amah nih a kan hruai ṭhan lai ti kha kan caan tuzan hman ding kong kha ka van thanh ta ka duhmi a si. A si ahcun tuzan kan pumhruaitu ding ah kaa thimmi Baibal ca ka van rel hmasa lai. Cucaah Pathian nih a sal cu a thim i nan sinah hmasa bik ah a rak thlah. Cu tiin a rak thlahnak cu nan ziaza ṭhalo kha nan mertak hna i thluachuahnak an pek hna nakhnga ca a si, tiah a ti. Cun pakhat ka van rel rih lai. Peter nih annih cu a rak thawh i, Ananias, zeicahdah Satan cu na lung kha na ukter i na lo man ah na lo man ah na hmuhmi tangka a cheu kha naa chiah i Thiang Thlarau sinah lih na chim. A cathiang kan rian kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe pek hram ko seh. A si ahcun kan dihlak kan dir hna lai i pumpak thlacamnak le tuzan kan program vialte kan ap hna lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan i lawm. Bawipa na hmaika hin na fale misual mi tlamtling lo kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nang na kan dawt, na kan zaangfah ruangah atu bantukin Bawipa Khrihfabu nih Bawipa rawl thlacamnak kan ngeihmi caan program chungah a tak in Bawipa na van tlinter i siapa hmang in Bawipa ni thaizing suimilam pahra in kan thok i tu chun zanlei tiangah Bawipa na kan hruai kan i kan i lawm. Tuzan caan zong Bawipa atu Bawipa caan kan van thok ṭhan cang lai. Bawipa pumpak kan nunnak hrimhrim Thiang Thlarau nang van i phuang. Nangmah nih Bawipa kan nunnak lamthluan van i phung kan caah Bawipa thluachuahnak he lam kan hruai ko. Bawipa na hmaika a tlingtlak lomi kan si, a sual palhmi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah duhnak lei ah Bawipa ka a hlang chinchinmi kan si i nangmah duhnak kha biatak tein ka a hlang khomi fanu fapa kan si nakhnga nangmah nih rak kan zangfah ko. Kan siapa zong Bawipa nangmah nih van hmang chin ko. Nangmah nih a hmurka lei dang na van hmanh i kan dihlak kan caah thazaang thar kan i lak i zumtu ṭha kan si i thluachuahnak he lam kan lam kan kal khawh i Bawipa nangmah dawtnak biathli biatak a thei khomi le nangmah le karhlang chinchinmi zumtu ṭha kan si khawh cio nak lai nangmah na kan zangfah ko. Kan chan a tang rihmi na thiang nangmah kut chung kan i chanh. Thihnak a tho ṭhaimi na fapa Jesuh lung ne thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Ngami asiahcun kan dihlak in kan dir hna lai i hla number 282 kan sa hna lai. Thla kan cam lai. Hallelujah! Kan dawtu kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thiang thangṭha din ko seh. Bawipa hin kan caan zong cang khan hu caan khading nang banai thluan na kan suai lam na kan hruai min kan nin thangṭhat ko. Bawipa tu zan caan zong ah nangmah thangṭhat ding kan rak piak Bawipa kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pe ciami Bawipa kup thaw lawng um zong na sin ah kan rat u ṭhan cang. Kan chawva he Bawipa nangmah nih thluachuah na kan vir kan cohlan piak law hi bantuk ah peknak lei ah Bawipa pemnak nung a thar in kan nei khawhnak ding ca zong ah thla kan cam. Kan chawva le kan nunnak kan caan tang min kut chung chan in khamtu Bawipa Jesuh min thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Tunhai i kan thlacam nak cu kan Pathian rawthechiahnak kut ka tawn nak ding vawlei tawhfung a si ca Bawipa Pathian sinah kan ram damnak ding ah thlacam hna usih. Lungthin takte Pathian sin thlacam kan cam ahcun kan Pathian cu aa hlau hrimhrim lai i kan ram a rawk cangmi le kan sual palhnak vialte a kan ngaihthiam lai i kan ram a dam lai. Elijah thlacamnak kha Bawipa nih a theipiak. An ram ah van ruah a suter ṭhan bang. Kan ram thlarau lei nun ah a rocar cangmi Elijah bang van ruah hal in thla cam u. Lungthin takte Pathian sin thlaza kan cam ahcun kan Pathian cu aa hlau hrimhrim lai i kan ram a rawk cangmi le kan sual palhnak vialte a kan ngaihthiam lai i kan ram a dam lai. Baal prophet le Elijah thlacamnak ruat hmanh. Bawipa nih Elijah au aw cu a thei. Teinak a pek bang kannih zumtu vialte hna zong teinak a co dingin thlacam hna usih. Lungthin takte Pathian sin thlaca kan cam ahcun kan Pathian cu aa hlau hrimhrim lai i kan ram a rawk cangmi le kan sual palhnak vialte a kan ngaihthiam lai i kan ram a dam lai. Ramcar mi hning hnonak cu thlacamnak a si. Raldohnak teinak zong thlacamnak a si. Lungrethei i kan um caan zongah kan hnangamnak thlacamnak hi zumtu kan ṭhawnnak a si. Lungthin takte Pathian sin thlaca kan cam ahcun kan Pathian cu aa hlau hrimhrim lai i kan ram a rawk cangmi le kan sual palhnak vialte a kan ngaihthiam lai i kan ram a dam lai. Lungthin takte Pathian sin thlaca kan cam ahcun kan Pathian cu aa hlau hrimhrim lai i kan ram a rawk cangmi le kan sual palhnak vialte A kan ngaihthiam lai kan ram a dam lai. A kan ngaihthiam lai kan ram a dam lai. Nihin zing pahra in zanlei panga le cheu tiang bia in siseh, hla in siseh, thlacamnak in siseh, Bawipa amah kan Pathian na kan dawtu he caan hmangṭi kho le tuzaan program tiang zong amah he caan hmangṭi ṭhiamṭhiam ṭhan ding i a fale mah vialte a kan hruai in a kan pum ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian sinin daihnak, a aw theihnak, a van thluachuah, vawlei thluachuah, a fale kan zapi sinah a thar in um ko seh. Amen. Sunglawi tuk hringhran. Zinglei nak kan hram thawkka nak khan chun hong si khan nan mit au a hong der deuh vak i chun in zanlei hnu hoi hna cu tlawmpal te nan hong tla deuh. Sihmanhsehlaw hei kan hmuh ṭhan hna tikah hin thazaang thar Bawipa nan pek ṭhan hna in ka hmu i nan muihmai a ceu. Cun zanlei program hman ding ai ngaih ngaimi nan lo ti hi nan mui ah a cuang i a sunglawi tuk hringhran. Bawipa he i paih i Bawipa he i tlaih le i senghtlaih taktak hi minung kan thisa nih hin a celh tawn lo. Amah Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih Gethsemane dum ah a chimmi cu thlarau nih cun a duh zungzal ko nain pumsa nih hin a zo tawn lo a ti, a tlinh tawn lo a ti. I pum lei a derthawm nain thlarau lei tu ah cun Bawipa he kan i senghtlaih caah hin kan hninghno chin lengmang ko lai. Kan peh colh ko lai i thlacam cu zeidah a si ti kan lut lai. Biblical view or teaching of prayer. Thlacam timi hi kan Bible Cathiang nih zei khi dah a si tiah a kan cawnpiakmi kha tuzan ah hram kan domh hngami a si. Pakhatnak ah thlacam kan timi cu zumtu nun muru a si. Zumtu nun i a muru cu thlacam bak a si. Thlacam hi thlarau laksawng a si lo. Telen zong a si lo. Pathian hrinmi zumtu nih Pathian hrinmi zumtu Fapa thlarau a ngeimi paoh nih hrinṭhannak in kan i chuahpimi nunphung tu a si. Amen. Thlacam hi ka dolh rih lai. Thlarau laksawng a si lo. Hei siseh law, thlarau laksawng phunkip Cathiang nih a langhternak list ah khin thlacam ai tel hnga. Sihmanhsehlaw thlarau laksawng langhternak cazin chungah list chungah hin thlacam ai tel lo. Cucaah thlacam hi thlarau laksawng mibik sin i pekmi laksawng a si lo. A pahnihnak ah talent, talent zong a si lo. Mibik sin i a hlei i pekmi laksawng zong a si lo. Pathian thlarau i hrin a simi a fapa thlarau a ngeimi paoh nih an hrin ṭhan in automatic in an i ngaihchihmi nunphung part of their life a si. Cucaah cun talent ka dong lo ti khawh a si lo. Thlacam kho ding hin thlarau laksawng ka hmu ve lo cu ta na ti kho lo. Na hrin ṭhan taktak ko a si ah cun An hringtu na pa na Pathian na au lo kho lo hrimhrim. Cucaah thlacam nun timi hi hrin ṭhannak nih ai kenh chihmi Thiang Thlarau pawchung in kan i chuahpimi ziaza a si. Hoidah kan hmuh? Rom dal riat 15 kan zoh lai, 16 ah kan rel hna lai mu. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang i nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu kha a si i amah nih cun Pathian khi ka pa, ka pa tiah a kan auhter. Cuti kan aunak ah cun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. A biathiang thluachuahtu Bawi min thangṭha ko seh. Amen. Pathian nih aan pekmi hna thlarau cu a ther a phang lengmangmi thlarau a si lo, sal thlarau a si lo. Sal le a bawi an i pehtlaihnak cu Cathiang chung zongah Baibal ca rak ṭial lio chan hi sal le bawi rak i zuatnak le rak i zohkhenhnak chan a si. Cucaah sal kong, bawi kong tampi hi Cathiang ah issue pakhat a si i a langhter ngaingai. Sal le bawi an i pehtlaih ning cu sal nih cun a bawi lungton lai lo hi zeidang vialte nakin a phanmi a si. A lung a ton sual lo i a bawipa a thin a hun cicet ahcun a nunnak tiang nih a tuar khawhmi si caah an bawi le hmai i rian an ṭuan tikah bia an chim tikah an nun an khuasak tikah therbu tein zei hi dah kai palh sual hnga therbu le phang bu bak i caan a hmang tawnmi an si. Cucaah sal le bawi pehtlaihnak kha pa le fa Pathian le a hrinmi a fale hna kan i pehtlaihnak hi zeitluk in dah a sunlawi i a thlum al ti kan theih khawh nakhnga tahchunh a hun chimmi si. Pathian nih a kan pekmi thlarau hi sal thlarau a si lo. Ther le phang i a kan umtertu thlarau zong a si lo. Pathian rocotu a fa hmanh ah a fa hniang i a kan sertu thlarau tu kha a si ti. Pathian thangṭha ko seh. Khamhmi kan si thawngṭha bia phuannak in kan hun theih i kan lung a hung i piang i kanmah duhthimnak tein a si tiah Jesuh Khrih cu thawngṭha bia ruangah kan khamtu Bawi Siangpahrang i kan chung i kan hon cohlan bak khin cuti men cun Pathian nih a kan kaltak lo. Amah ta a fa a hrin bakmi kan si hmelchunhnak amah khannak a Thiang Thlarau hi pek colh kan si. Cucaah a hrin ṭhan taktakmi nih Thiang Thlarau Galati dal li paruk ah Fapa Thlarau ti zong ah ti si hmunkhat a si pumkhat an si caah Thiang Thlarau Fapa Thlarau kha hika hin cun pek kan si. A Fapa Jesuh Khrih khi Pa orhlei kam ah kan ca i khamhnak rian a ṭuan dih a lim dih khitkhet hnu ah atu zongah a ṭhu ko person in. Cuti bu cun vawlei ah a khamhmi hna kan chungah thlarau in a um ko. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucu omnipresent caan caan kha chungah hmunka kipi caan kha chungah a um khotu Pathian a sermi hna nih kan hrawmh khawh lomi Pathian attribute Pathian sining phunkhat a si khuaruahhar bak si. Pa orhlei kam ah khin kan caah nawlpiak rian, thlacam piak rian, nihin tiang second pakhat hmanh din loin rian a kan ṭuan piak cuahmah ko bu ah a khammi nang le kei kan santlaih lo tuk ruang i tukforhnak nih ning loin a kan thluk lengmang i nun thiam lo i kan um sual lo nak hnga ding caah Fapa Thlarau cu khamhmi hna kan chungah hin a kan luhhnawh i a kan umhnawh. Cu Fapa Thlarau nih a tuah hmasa bikmi cu kan thlarau he i fonh in an chimmi cu ka pa, ka pa, na fa ka si ve, kai lawm tuk. Tehte an khaan. Na rocotu ka si, tehte an khaan. Cucaah cun ti khamhfiannak timi hi pakhatnak ah thawngṭha bia theihnak in a si. Pahnihnak ah kan chunglei hrimhrim ah hin fa rocotu kan si hngalhtertu kan ngei. Hallelujah! Fa kan si. Thaizing kip tu lak ruak lo pi i thihnak nih a kan tlak a si hmanh ah van khi ka ta bak a si. Van khi ka tlun inn ding a si timi chunglei ah lunghrinnak zeihmanh um lo i vancung khua khi mah pi le pu khuasa khuatuk bang i mah ta bak mah ro bak i zeitluk i ping lo le pang lo i lunghring ding in an kan chim hnawh hmanh ah piang tuk i kan chung i hnangam daihnak he amah a kan khan piaktu thlarau hi pek kan si. A hrin ṭhanmi nih cun na piangthar cang tiah mi nih an kan tinak fiang le fek in kan chung i kan hrin ṭhan i fa kan sinak theihtertu kan ngei. Cu Thiang Thlarau, cu Fapa Thlarau kan ngeihmi nih cun Pathian khi ka Pa, Abba, Father tiah a kan auhter. Cucaah zumtu nun cu Pathian thlarau in hrinmi kan si caah kan comi thlarau hi zeiti Abba Papa ka pa tiah Pathian a aumi thlarau si caah Zumtu nih kan hrin ṭhan bak i kan thiam hmasa bikmi holh cu ka pa tiah Pathian auh a si. Hallelujah! Cucaah cun thlacam hi cawn zong thiam timi khi cu tam deuh a cammi hna cu Pathian nih an i hawikomhnak in thiamnak a pek ko hna i thlacam ding zong hi cam lo ahcun hngalh a si lo cu. Thlacam zong hi kan thlacam kam phawh le kan biafang hman ning ki khin dahawh hihi cu a pa he ai chawn tawnmi si ti ki hngalh khawh si cu. Phiang kum hna voikhat hna salam i thlacam hmangmi kha cu ruah ngai kan hau. Thlacam hi talent phun le thlarau laksawng phun i kei cu ka ting co lo i aw a ti kho na si lo. Rawl ei hi ei tutan hi cu thlarau laksawng ka dong lem lo i ka talent zong si lo i ei hlah ning tiah zarh khat ei lo in hman theih bak ko lai. Thawchuah thawlak hna hi ei ka talent si lo i ka laksawng hmuhmi si ve lo i tiah i sum hmanh na buai bak ko lai. Thlacam te hna, thangṭhat te hna, pumkhawmh te hna, Bible study te hna i thlarau laksawng le talent pakhat hmanh an si lo. Minung kan timi ah thawchuah thawlak ai tel, automatic in mit au ai tel, hna theih ai tel, ṭhutto ai tel dih. Khi vialte khi cawn hau loin automatic in life nih a kenmi an si. Cucaah cun zumtu a hrin thar bak i te a thiam hmasa bikmi cu Bawipa chawnh a si. Ka pa ti auh a si. Zeiruangah kan comi thlarau hi pa a chawntu, pa chawn loin a um kho lomi, Abba ka pa tiah a au tawnmi thlarau si caah thlacam hi cawn a si lo, cawn lo zong a si lo, nun a si. Khap zongah nun thlacam nun thlarau an ngeih ko ahcun khap khawh si lo an cam ko lai. Hnek chih le fial chih zongah an nun an ngeih lo ṭung ah khan cun ti fial khawh si hlei fawn lo. Cucaah cun thlacam hi fial le fial lo a si lo, talent le gift zong a si lo, nun a si. A hrin ṭhanmi paohpaoh nih Abba Papa Pathian khi Papa kan fale nih thiam setsai lo i holh a hon i hrot ka i Apa Papa tiah an hon kan ti hi a fiang setsai lo na tein ti hringtu nu le pa kan caah cun fiang tuk i mi nih he an kan auh seknak nak hmanh khin hrinmi kan fale nih fiang ṭha ṭhi lo i an kan auhnak nih chung a khawn deuh cu. Cucaah cun te thlacam hi pafa i chawnhbiaknak, communication, i senghtlaihnak, bia i ruahnak, chungnu chung muphumi bialum bianuam i ruahnak a si. Cucaah Khrihfa hrinṭhan zumtu ka si ti ve ṭung i pa he ai chawn sasai lo mi na si ahcun na hei hrin ṭhan ko man ah khin ruah ngai a hau. Ruah ngai haumi si. Pathian hi hrinmi zumtu nih cun hringtu pa cu a chawn lo kho lo hrimhrim. Hrinmi na si ko zongah nan karlak pehtlaihnak zeidek a ciangkuang lomi um ṭheo lai. Maintenance a hau. A software ma ṭha lo, maw virus dah lut timi kha cu ruah ngai haumi si. Nun na si thlacam timi cu. Galati dal li paruk kan zoh rih lai. Zaangfah tein ka zul ta rih u law. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Amen. Zeiruang ah dah Pa Pathian nih a Fapa Thlarau cu kan lung ah a run thlah ti si ahcun a fa kan si cang caah a si. A fa kan si a kan confirmtu le a kan hmelchunhtu cu Fapa Thlarau a si. Cu Fapa Thlarau thawng cun Pa khi thla kan cam tikah ka Pa automatic in kan i tlai. Pa fa chawnhbiaknak Jesuh nih thlacam ning a cawnpiak hna prayer pattern ah khan vancung khua i a ummi kan Pa kha vancung khua ah pa umnak address a kan chimh hnu ah vancung khua a sang bikmi van hmun thiang i bawi ṭhutdan i a ṭhumi Pa Pathian khi thlacamtu hna i a kan hringtu kan pa nan pa a si tiah a kan chimh. Cucaah thlacam kan tuah tik i hram kan i domhnak cu pa fa pehtlaihnak in a si. Sal le bawi a si lo. Pa fa pehtlaihnak a si. Cu Fapa Thlarau kan chung i pekmi thawng cun Pa Pathian khi ka Pa, ka Pa tiin a kan auhter tawn. Cucaah cun hlan lio ah cun Abraham le Isak le Jakob te hna Israel mi hna anih an rak auh tawnmi Pathian Lamhlatpi kannih Jentail ca hoi hna ahcun ruahchan khawh lomi Pathian a sangmi van hmun thiang ummi kha nihin ni ahcun kan pawng naihniam ah a si men lo. A zumtu a hrinmi kan chung bak ah a um i mah lawngpi he zong in umhar lo te i van hmun i a kan tlawnter khotu thlarau vawlei i kan um ko bu i van ding i a kan connect khotu thlarau hin na chung ka chungah pekmi kan si. Hallelujah! Cucaah cun te Pathian khi a lang in lamhlat pi in a biami si loin Pathian cu kan chungah kannih zong a chungah ai sengtlai i ai chawn biami kan si caah thlacam nun hi zumtu a hrin ṭhanmi hna nih an i ngaihchihmi nunphung a si ti hi a kan cawnpiakmi a si. Matthai dal ruk panga paruk kan zoh rih lai. Bawipa Jesuh nih hitihin a ti, ka zul ta rih hmanh u, thla nan cam tikah mi depde hna bangin cam hlah u. Ka van lak ta lai paruk ah hin. Nang tu cu thla na cam tikah na innkhaan chungah lut, na innka khar law a thli tein An hmutu hna, an hmutu na pa sinah sorry thla va cam. Cuticun a thli tein an hmutu na pa nih langhngan in ṭuan man an pek lai, a ti. Jesuh nih hin thlacam hi nun a si zia mu. Zumtu hrinṭhanmi kan caah thlacam hi nun life a si zia ti hin a kan cawnpiakmi si. Thla cam u a kan comment bak lo, comment a si lo. Thla cam u a kan ti lo ka hin mu. Cang dang zong hlah usih. Cun thlacam duhnak nan ngeih tikah a ti fawn lo. Asiloah nan lung a thawh tikah cam u a kan ti fawn lo. Cun thlarau laksawng le talent, thlacam laksawng le thlacam talent nan ngeih te tikah a ti fawn lo. Zeiti? Thla nan cam tikah. A ti caah zumtu nih automatic in ai ngeihmi nunphung, part of life, nunphung zia a si ti hi piang tein a kan cawnpiak. Life a si. Thiam le thiam lo a zohmi si lo Pathian nih. Na lung i ummi kha na pa ruah ko. Cucu si thlacam nun timi cu. A cam ning a kan cawnpiakmi cu zei si na innkhan chungah lut innka khar law a thli tein an hmutu na pa sinah cam. Hi a sullam cu atu ah hi ṭial ding Jesuh chim ding te hin tuah dih siseh law a caṭial le a cafang ding bak in zul hnik tuah usih law hi ka rat a hau lai lo cu van inn khan chung cio ah inn ah kan lut dih cio hna lai te pumhkhawmh hika kha caan hman dih lai lo cu a cafang le a caṭialmi nih khakha si loin a chim duh bikmi cu Pathian thlacam cu personal relationship Pa Pathian he lenglei vawlei thisa vawlei hnahnawh khawh loin amah Pa Pathian he hmaiton i pumpak i i chawnhbiak i hawikomhnak a si ti kha cawnpiakmi a si. Innkhan kha zong ṭha ko ee. Sihmanhsehlaw a chim taktakmi cu kan inn building innkhan khi a si thlu lo cu. Innkhan a timi taktak cu vawlei lei kap ah Pathian he kan i chawnhbiaknak ding a kan dawnkhantu thil a simi paohpaoh kan thinlung innkha kan vawlei lei innka kan khuaruahnak innka khar dih i amah kan Pathian hi pumpak i hmaitonh te i bia i ruai caan hman ṭi khi chim duhmi si. Na innkhan chung zong cu amah khan tawh ṭha tuk in khat law chunglei in i hrenh chih in um hmanh law na lungthin parim paoh thlalang awng na hon peng i phone rumro hiti na thai peng ko i Facebook le zeimaw zeimaw na hon peng i vawlei lei thlalang awng na hon i vawlei na chawnh peng ko ahcun aw zeitindah Bawipa aw cu fiang den theih khawh lai. Cucaah rawl ulh ti tikah hin ti rawl lawng si loin thinlung ulh chih zong a hau cu. Phone ulh hna hau. Vawlei lei i kan hna kan tun tuk i cheukhat hoi hna cu zingka thawh man thawh man hlan in kan mit ka van i au bak i kan kut nih a dah mi khi Bible si lo phone hawi he kan dah cang cu. Zing kan mit ka man i au Bawipa thawng te mi cheu hoi na cu Bawipa nangmah thawng in ka dam ka mit ka au ka tho kho ti loin phone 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 leng phone kan thai rup te hin Bawipa bia Bible hi thai lengmang usi law aye zumhnak hi kan hei ṭhancho tuk lai ning kan dawng tein speaker zong ka si dih kho ko. Zeitluk in na innkhan chung nai khar se kiti nai ven len zongah na lungthin na ven lo i na mit na ven lo i na hna na ven lo i vawlei lei thlalang awng kau tuk in na hon i vawlei lei innka nai honh peng ko chungah cun ti Bawipa aw nem le dam te hi na fiang kho lai lo. Fiang kho lai lo. Cucaah cun tutin zong Bawipa hmai ah kan chuak ko cang caah khan vawlei lei kha loh theih lo i a herhmi si lomi lem kha cu na phone zong kha ul ve seh. Hallelujah! Na social media te hna zong kha na thinlung media zong kha ul ve seh. Khar ko rih u law Bawipa nih a ṭha bik in a kan ruah ṭhan ko lai. Hallelujah! Khar caan um cu. Khar caan um cu. Kan nubu member cheukhat hoi hna cu Facebook tong ti lai lo ti bak i Facebook account a delete cang zong an um. A ruang cu ka tong ahcun ka thai lengmang, ka thai lengmang, ka thai lengmang in chun ni tlak lengmang in thai si. Ka caan ṭha vialte Satan a ka fir piak dih i Bawipa he kan i pehtlaihnak caan ka vai von dih an ti. Social media te hna hi sual a si kan tinak si lo, Bawipa thluachuah a si ko ee. Asinatein Pathian he i pehtlaihnak, i hawikomhnak a kan dawn khantu kan hman sual ahcun sual dih an si. John Wesley nih definition of sual, sual zeidah a si timi a chimfiannak ka duh ngaimi cu sual kan timi cu ti Pathian hngalhnak a dawn khantu thil paohpaoh Pathian lei le zumhnak thlarau lei kan ṭhanchonak a dawn khantu paohpaoh hi sual a si ko a ti. Cucaah cun Pathian le kannih kan karlak kan i pehtlaihnak a ngandam lo tertu thil paohpaoh cu zeitluk thil ṭha zong hi sual an si. A ngah lo. Cucaah cun thlacam ning Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu vawlei lei kan thinlung thlalang awngkhar he hnu ah kan cawn ṭhan te ko lai nain tlawmpal van chap ka duh rihmi cu kan dawtmi kan dawt bik bikmi kan nupi le kan fale kan pasal le kan fale hna zong nih hnahnawh a kan pek khawh lomi hnahnawh thian lomi caan hi nei u. Chungkhar zong nih annih te chung cu mah cu suimilam mah cu ni ah cun chawnh khawh an si lo Pathian an bia ti bak i lenglei hawile zong nih annih dawng cu mah cu caan cu caan cu Pathian an bia available lo cungnung bik bawipa hi appointment an ngei tiah chungkhar image zong hi kan siam a hau. Amen. Ser a hau. Pumpak zong nih kan ser a hau. Nan kut van thlir ter duh ai na tin thlir um ko seh aw. Chungkhar pumpak lawng si lo chungkhar i Bawipa he caan a hmang ṭimi caan ser a ngeimi kan um a si ahcun zeitluk in dah ṭhat hnga. Caan saupi kan tuah khawh lo zongah Pathian hi ka pumpak nih kan chungkhar ningpi nih caan biapi bik mi cuzat cuzat kan pek ve. Pathian hi hmun kan pek ve. Tiah Pathian khi amah hi i hawikomhnak caan serh kan ngeih hngami hi tutan ah hin i ṭinpi ṭhan usih law ka duh ngai. Pathian hmun a pemi le Pathian caan a pemi chungkhar cu zohhmanh u tihin caan a kal lengmang ko lai i nehnu hma nih an i hliah bak lai. An i hliah bak lai. Kha cuticun a thli tein an hmutu na pa nih langhngan in ṭuan man an pek lai. Ṭuan man a ti caah thlacam hi nun a si bantukin rian zong a si, job a si. Job a si cu. Nihin ni ah hin hi mah vawlei lei rian chikkhat te kaltak in micheu cu off nan lak zeitluk in dah a sunlawi. Mah vialte ZBC Khrihfabu nih miphun nih prayer warriors thlacamnak i ral a domi thlacam i Bawipa ke hram i ai bungmi ral do kho front line a kalmi mereng ralkap bantuk i Bawipa a hmaitonhmi ralkap phu ṭha thlacammi kan in ngeihmi hna hi zeitluk mi thluachuak dah kan si. Zeitluk mi lunglawm dah kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan fale le mino hna lak zongah thlacammi An nun ah ai ngei i a fiang bakmi thlacammi tampi Bawipa nih kan pe seh. Thlacam hi rian zong a si. Man zong a ngei, ṭuan man zong reward a kengmi phun si. Thlacammi nu le pa cu an fale hi vawlei sual ah hawikom ṭhat lo ruang le zeimaw zeimaw ruang ah chikkhat caan zeimawzat chung tlau ve hna hmanh sehlaw Bawipa hmai ah a kun pengmi nu le pa fale hi an tlau thai taktak bal lo. A donghnak ah Pathian nih a char ṭhan lengmang hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan fale hi kan cawnpiak thiamnak ṭha bikbik hmang zong in kan sersem kho hna lo hi. Pathian kan fale cikhat an i hngilh kar i an lung a thleng kho, an zia a thleng kho tu Pathian hi i tlaih ko u. Kan nupi, kan pasal, kan fale a thleng kho tu zong Pathian a si. Thlacam ko hna usih. Thlacam ko hna usih. Job a si thlacam hi. Job a si sa lungthawh caan cu um cu, thawh lo caan um cu. Rawl ei zong hi thak ka thawt ngai caan a um cu. Thawt lem lo caan a um cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun thlacam zong a si tawn cu. Cucaah kan lung a thawh zongah, thawh lo zongah, a thlum al kan pemh zong pemh lo zongah thlacam hi pakhatnak ah na nunphung a si. Amen. Thlacam huam lonak nih an tlak tikah khin ti nangmah le nangmah thazaang i pe. David zong kha lungdonghnak nih an tlak tikah a tuah tawnmi cu amah le amah ai ṭhawnter a ti. Pathian thangṭha seh. Midang ṭhawnter caan a um ko nain midang ṭhawnter lawng hngak hlah. Na chung i a ummi Pathian thlarau a ṭhawng tukmi khan thazaang la law nangmah le nangmah thazaang i pe ve. Midang rin tuk in kal hlah. Rintlak na chung i mi ṭhawng thiang thlarau kha thei ko. Amen. Chawn law amah nih na derthawmnak ah an thazaang mupi bangin an tharchuah ṭhan lai. Tharchuah ṭhan. Mah le mah thazaang pe u. Zingka van thawh, mitkuh cim lo zan hoi hna ahcun ti. A fawi lo ngaimi si. Sihmanhsehlaw thlacam hi na nunphung a si. Pathian hrinmi fa na si. Na pa chawnh le biaruah hi na nun na life si tiah nangmah le nangmah kha bia i ruah thazaang i pe law phundang tein a thlum na theih ko lai. Amen. Khuaruahhar a si. Job bantukin ngei u. Job cu rian cu ṭuan caan timetable um dih. Si lo maw? Timetable um dih. Cu bantukin thlacam caan aho Donald Trump American President hmanh nih phone chawnh zongah eh no zei bantuk bawi le siangpahrang le ṭihzah awk a tlakmi minung zeitluk kan dawtmi hna zong nih hnahnawh a thian lomi a kan hnahnawh thian lomi caan ser hi cungnung bik Bawipa he ngei ṭi u. Tuah hmanh u. You will not be the same. Nai thleng bak lai. Na pawngkam minung na saduhthah bangin an i thlen lo hmanh ah thlacamtu khuaruahhar nai thleng lai. Thlacam timi hi kan campiakmi hna lei ah a uak lem lo zongah khin a camtu nun lei hi daw Bawipa nih a software hi a remh cu a thlen cu a hmuh lomi a hmuhter cu Pathian thlum al thawtnamnak hi a theih deuhdeuh cu. Cucaah cun dakaw Pathian le amah thil lo hin an tlei khawh ngang ti lo cu. Cucu thlacamnak bak ai thokmi si. Thlacamnak hi Khrihfa nun muru bak a si. Thlacamnak le Pathian he hi thlacamnak medium in i neihniamnak in dah kaw kan Pathian khi pumpak in kan zumh kanak nak le kan hrin ṭhan kanak khan kan hngalh deuhdeuh cu. Amen. Kan hngalh deuhdeuh cu. Kan i tlaihchan deuhdeuh cu deeper intimacy in ti Mirang nih. Pathian he a lang in si ti loin nang maw kei chunglei bakin pumpak in i naihniamnak le i pehtlaihnak in dah kaw kan Pathian khi thuk chin lengmang in hngal a si cu. Hallelujah. Pathian kong hi relnak in cawn khawh a si. Sianginn ṭha ṭha zongah bawi tampi lai cawn khawh a si. Asinain chunglei in amah thlum-alnak taktak a tehnak le a hngalhnak hi academic in cawn khawh a si lo. Amah he pumpak i thlacamnak in i senghtlaihnak in a chuakmi si. Hallelujah. Cu hngalhnak ah cun na ṭhang thliahmah lai e. Tlaihchan awk a si lomi tlaih na tlaihchan tawnmi kha zeitik kar ah dek na thlah lengmang ko lai. Cucaah cun Paul zong hi a hrin ṭhan kaan ah khan a thih lai hrawng hna cun te zeidah A lianngan hringhranmi ka Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak ruangah hin ka miak hngami vialte kha sunghnak ah ka ruah dih hna i cu vialte cu hmunthur ah ka ruah dih. Hallelujah. Lamkaltu Paul nih a ngeihmi a Bawipa Khrih hngalhnak kha hngalhnak sawsawh a si lo. A thisa duhnak vialte a teipiak khotu hngalhnak a si. A mitsur a khai nih a kawmpawng vialte a hlonhpiak khotu hngalhnak a si. Nihin i kan Pathian hngalh hi cu micheu cu a a der tho a der kho tuk i kan raza man to ho a tei khawh lo hi. Si lo ma? Kan cakuak le kan kawmpawng man dah ho a tei khawh lo hi. Pathian hngalhnak taktak cu cuka cun ai thawkmi a si. Cucaah cun rian bantuk tein ti ṭuan caan, cam caan hi ti i umkal pah i informal motor mong pah nih cam kha cu ka ti lo mu phun dang kha cu bia ruah thluahmah um. Motor mong pah zongah kan Pathian cu sunglawi tuk hringhran i caan la i khukbil i ciammam te i biak khawh a si bantukin manh lo bu chungchuan pah bu le aw rianṭuan pah bu zong hin ti cunglei he khin bia i ruah peng khawh a si. Nihin kan vawlei kan ngeihmi phone te hna hi cu signal a tlaih lo caan a um cu. Connection that lo caan a um cu. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu khoika hmun king zongah signal um lo um bal lo available peng. Cu kan Pathian cu zeitik caan paoh ah a bawi ṭhutdan a umnak present khi na pawng ah ṭhumh khawh a si peng. Thlacamnak, zumhnak in thlacamnak kan si. Hallelujah. Amah he i pehtlaih, i senghtlaih a si. Company rian ṭuan hmanh, voikhat suimilam pakhat ṭhulh hmanh, cancel sual hmanh, phak lo sual hmanh kan phang tawn. Cucaah Pathian he i hawikomh hi rian upat awk tlak ah ruat a si. Amen. A caan ciammam te amah hi caan ser hi ser hna usih. Pumpak nih, chungkhar nih ser hna usih. Cucaah cun ti usih, thlacam cu laksawng a si lo, talent zong a si lo. A hrin ṭhanmi hna nih thlarau hrinnak in kan i chuahkehpimi thlarau lei i kan kokek zia a si. Nunphung a si. Amen. Pathian salpa E.M. Baung nih timi cu hika hin note ka tuai. Ngai hmanh u. Hihi thlacam ṭhawng taktakmi thlacam lei ah warrior ralkap ṭhawng bak a si. E.M. Baung hi a ca zong va rel te u law. Thla a cam lomi cu a ti. Ngai hmanh u mu. Khrihfa tiah kawh khawh an si lo. An si lo lawng a si lo a ti. A kawhnak ding a chan hrimhrim a um lo ti. Thlacam lomi cu ti misual a ti. Hngalhnak a ngei lomi le mihrut an si ko a ti. Cucaah a ti, thlacam lomi cu zumhnak chungkhar, the family of faith, asiloah Pathian chungkhar member ah telh khawh an si hrimhrim lo a ti. Mi minthang taktakmi Pathian salpa E.M. Baung nih thlacam lomi zumtu cu zumtu si hrimhrim lo a ti. Khrihfa zong ah kawh khawh a si lo. Misual hngalhnak ngei lo lungmawng mihrut men an si ti. Cucaah cun ka hrinthar, ka hrinthar, Khrihfa zumtu ka si hei ti ṭung i thlacam lomi zumtu cu Pathian chungkhar member ah chiah khawh an si lo ti. Oh. Samuel, Samuel pakhatnak 12 23 ah rel hna usih. Cu hlei ah nan ca i thlacam ka ngol thawngin Bawipa cung i sualnak ka tuah hnga cu ka duh ding naisai a si lo. Lam ṭha le lam ding chung kal awk kha kan cawnpiak ko hna lai. Amen. Samuel nih Israel mi hna sin i a chimmi Bawipa bia a si. Samuel hmuh ning hoi hna ahcun thlacam lo i ti thlacam i ngol hi a ti. Pathian cung i sual a si ti. Sual bak a si ti. Zu na ding men lai lo. Thil ṭhalo drug kan tuah men lai lo. Nu le pa sualnak kan tuah men lai lo. Asinain zumtu pakhat dirhmun in thlacam lo in na um a si ahcun Pathian hmuhnak ah na sual diam cang. Crime phunkhat a si. Thlacam lo hi sual a si. Samuel pakhatnak 12 23 ah Cathiang nih a ti. Cucaah cun thlacam hi zumtu a hrin ṭhanmi hna nih kan i ngeihmi nun a si. A pahnihnak, thlacam cu Pathian he i hawikomh fellowship a si. Pathian he i hawikomh taktaknak a si. Kan zoh hna lai mu. Biathlam dal thum pakul kan zoh lai. Rel hna usih. Ngai hmanh. Inn ka hram ah dir in ka king. Ahohmanh ka aw a theih i innka a on ahcun a sinah ka lut lai i a sinah zanriah ka ei lai. Anih zong ka sinah a ei ve lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Laodicea Khrihfabu hna sin i Jesuh Khrih nih a chimmi bia a si. Bawipa nih chimmi a si. Laodicea Khrihfabu cu mipiangthar bu an si nain vawlei rumnak chawva sannak ah an tlu. Vawlei lei kap in an rum ngai i sithiamnak lei zongah an sang ngaingai i an rum an san vawlei lei an ṭhanchonak ruangah khan Pathian i hawikomh an philh i thlarau lei in an tlu rum ngai in an i ruat i Bawipa Jesuh hmuhnak ah cun hnipuan hmanh ngei lo i taklawng in a ummi Khrihfabu ah hmuhnak Pathian kan bia kan thangṭhat kan hninghno ti an i ruat nain an biakmi Jesuh Khrih kha Khrihfabu lengah an rak kick out an i hngal bak lo. Anmah ruah ning ahcun Pathian an i bia sek len ko i a rian an i ṭuan sek len ko i hmual zong a ngei ngai ni ruat ko nain an ṭuanpiakmi an lu a simi Khrih he an i pehtlai ti lo. Biakinn chungah cun an i pum, an i khawm len ko na tein an i khawmh chan Jesuh Khrih cu leng ah an rak kick out diam cang i Jesuh Khrih nih leng bak in dah ko innka king cu hi ngai hmanh in ka hram ah ka dir a ti. An biakmi an Pathian Jesuh Khrih kha a chung siangpahrang ṭhutdan a lai macer bak ah an ṭhutter ko rua an rak ruahmi kha biakinn leng an rak kick out diam. Kan i pumh kan i khawmh chan, thla kan cam chan, kan hrambunhnak zong Jesuh Khrih lawnglawng a si awk a si. Hallelujah! Amah he i pehtlaihnak, i hawikomhnak taktak. Ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king, ahohmanh ka aw a thei i innka a on ahcun zumtu nun ah Bawipa aw thei um cu. Asinain Biakam Hlun chan lio i van in khi Moses chan lio i ṭek he khuari he a vuapvap i ṭihnung lihnin he kha bantuk aw kha hika hin a si. Zei aw dah a si ti cu mah nih hngalh a si ko. Chunglei in hngalh a si ko. Zeiruangah Tling deuh in khi donghnak lei kan chim te lai. Kan Pathian cu biachim a hmangmi le hawikom a hmangmi le ai phuangmi Pathian a si. Hallelujah. Cucaah cun ahohmanh ka aw a theih i innka a ka on ahcun zei a ti a sinah ka lut lai i a sinah zanriah ka ei lai. Anih zong ka sinah a ei ve lai. Biakam Thar ṭial lio chan ah Asia Minor hrawnghrang i an sunsak ngaingaimi cu breakfast le lunch nak in zan ih lai tlai hnu i zanriah ei khi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hi phung hi ai lak a si ko zanriah. A thih lai te ah zanriah hmadung bik kha thaithawh si lo ai. Nihin ni tiang hin Bawipa thaithawh kan ei lak an i bal lo cu. Sacrament kan pek lai zongah Bawipa thaithawh kan ti bal maw? Bawipa breakfast kan ti bal maw? Ti bal hlah. Bawipa zanriah ti lengmang a si. Hihi sullam a ngeimi si. Middle East lei ah, Asia Minor lei ah, chungkhar lenglei mi nih hnursuan khawh lo i chungkhar chunitlak rian an ṭuan cio hna. Zei bantuk pressure, zei bantuk harnak dah an ton? Chungkhar tling te i inn an phak te tik i an i ngaih bikmi le an hngahhlang bikmi caan cu Nu le va le fale he an lungthin chung um ek an i umnak in an i bunghnak le an i hawikomhnak caan ṭha bik cu zanriah ei caan a si. Ei zokzok ti um lo, ei pah in an i kom caan an hmang hna, belum benuam an i ruah hna. Khi zanriah ei ṭi caan khi Middle East nih zeidang nakin an hngahhlang bikmi si tawn. Cucu lenglei mi hna theih khawh lomi chungkhar thil chunglei nun muru tiang i i chimhchawnh i hawikomhnak taktak zanriah. Cucaah cun Jesuh Khrih nih ka aw a thei i innka a ka honh citcet ahcun a chungah ka lut lai, a sinah zanriah ka ei lai i ka biathli ka ruah lai, ka lungum ka chimh lai, bianuam kan kan ceih lai, biasawng kan tlorh lai, thukpi in kan i kom lai, biathli kan i ruah lai ti khi Jesuh Khrih he zanriah ei sullam cu lenglei mi nih phanh khawh lomi thuk taktak i amah he i hawikomhnak khi si. Pathian thangṭha ko seh. Cucaah thlacam kan timi cu rawl uih rawl ulh hoi hna zong hi thuk taktak in chunglei pi tiang in Bawipa he i purhdah i i hawikomhnak a si. Nihin zong chun si lai a si ko na tein zanriah i ti ko. Zingka arkhuang zong ah hin Bawipa he nai kom ahcun zanriah na ei ṭi tinak si. Bawipa he zanriah a ei ṭimi zumtu Khrihfa bu miphun si ko usih. Amen. Hihi a biapi ngaingaimi si fawn. Johan pakhatnak cakuat pakhatnak dal khat pathum ah atu hi suimilam hi Nan suimilam hi ho ka mit a ka cerh fai ka ka van fian kho thlu lo cu. Pariat ma. Eh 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 siseh siseh oh ka van chim ko lai i kal rih lai i cu hnu ah thla kan cam te hna lai. Johan cakuat pakhatnak dal khat pathum kan zoh lai. Rel thluahmah ko hna si lo ti nan tha cu ba ngai ko lai nan rawlṭam par i ka zulu di lengmang zong cu nan hmai kha si lo na tein van ṭang ko rih law thaizing cun ka tuah ti lo men lai mu. Oh, zoh pah hna lai i nan thazaang zoh in kan hmuh i oh kan hmuh i kan theihmi kha nan sinah ka phuan kan phuan cucu kanmah he hawikomhnak nan ngeih khawhnak hnga caah a si. Kan i hawikomhnak taktak hi Pa le Fapa Jesuh Khrih he i hawikomhnak a si. Amen. Thawngṭha ṭialtu Johan tarpa nih Khrihfabu hna sinah ca a kuatmi cu kha kha caan chung kan rak in tlawn hna lio i he tiah nan sin i kan in cawnpiak hna i chunzan in kan in phuan Kan in phuan hnawhmi, kan phuan lengmangmi kha zeidang a si lo. Kannih lamkaltu hna le kan Pathian Khrih Jesuh kan i hawikomhnak kha kha hawikomhnak in a chuakmi dah kaw an si cu ti. Kha chim duhmi cu nan sin i Khrih kong kan chim lengmangmi le kan ka in Khrih biatak phuanmi nan theih lengmangmi kha a rian kan ṭuanmi kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i fellowship nakin a rung chuakmi Bawipa he kan i hawikomhnak in a hun kan funhmi thlarau rawl don si cu ti. Keimah zong hi ka thawngṭha chimmi a tam bik hi ka khup in Bawipa nih a ka pekmi si. Bible ka pawng kai chia, note kai chia. Cucaah cun thlacam cu bia i ruah si Bawipa hi. Thlacam cuahmah lio ah a caan ahcun a cam lei kha ID nih bia a hun ka ruah i ṭial ding, note ding, tampi a ka pek i ka note Bawipa kai lawm tuk ee. Kai lawm tuk ee ka ti khakha thlacam ah ruah chih si. Thlacam ah ka ruah dih. Cucaah cun Pathian he i chawnhbiak a si. Te hnu ah thaw deuh in kal te ko lai mu. Johan zong nih a cakuat a kuatmi hna Khrihfabu hna sinah nan sin i kan rak phuan lengmangmi kha kan ka in nan theih lengmangmi kha zeidang in kan hmuhmi si lo. Khi thingbul lungbul kan va cumhmi thingkung kan va hau i burbuk tang in kan lakmi si lo. Khi thing le lung kan va phawh lengmang i kan va virh kan va coihmi zong a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i hawikomhnak fellowship in kan hun lakmi Khrih nih a kan kenmi biatak kha dawh an si cu a ti. Hallelujah! Cucaah cun kan i hawikomhnak cu a ti. Pa le fapa an i hawikomhnak khi dawh a si cu a ti. Pa le fapa an i hawikomhnak kan thei maw? Kan theih ko kha. Jordan tiva ah pa nih a fialmi rian ka ṭuan cang lai tiah ai thawkka kha ordination in ai thawk. Ordination hi pa le fa rian an i fialnak muisam dawh si cu. Khrihfabu nih kan ngeihmi ordination hi upat awk tlak a si. Pa le fapa Pathian le a lamkaltu hna a prophet hna rian an rak i fialnak muisam a si. Jesuh Khrih Fapa cu vawlei misual khamhnak rian ṭuan awkah Pa nih a run thlah ah khan va kal tiah a thlah men lo. Jordan tiva ah a salpa Baptist John the Baptist kut in vawlei lei ti tiva in tipil a pek i minung leikap hmuhnak ah cun tipil Johan nih a pek nain Van lei in Pa Pathian nih ti in siloin thlarau in tipil a pek i ordination a pek. Kan Bawipa Jesuh Khrih a pa nih rian a ṭuanter lio i a hram domhnak ordination kan Jordan tiva ah a si. Tipil in a hung in a hung thawh bak khan Thiang Thlarau cu ṭhuro bang in ṭhuro muisam keng in a liang ah ai fu. Cu vial ah cun tipil thlarau tipil a pe i ordain a petu pa nih van khin hihi ka lawmh hringhranmi ka dawt hringhranmi ka fapa ti Pathian thangṭha ko seh. Khakha pa le fa an i hawikomhnak kan hmuh khawhmi pakhatnak. Rian a ṭuan i Chun hnu rianṭuannak a donghnak leikap ah Tabor tlang an timi tlang pang tlang par pakhat ah khan a ṭhen i Tabor an ti ko i mu Tabor ti ko ning law cuka ahcun a mui ai thleng ciammam i a mui ni bantukin a ceu. A vawlei lei muisam le a hnipuan vialte kha van sunparnak nih a thlen dih i A pawng i a ummi Peter te hna zong nih vawlei an philh dih. Vawlei lungretheihnak le ruahramnak le rihnak vialte kha van sunparnak ceu nih khan a ṭhawlpiak dih hna i van nuamhnak nih a tlak hnawh hna i Peter hoi hna cu nuam ti tuk i kan Peter ṭheo hi bawk te khawh deu khawh kha a rak thei ko cang cu. Anih hi ai chuah sual ve lengmang i Pathian nih apostol hna lungphum ah a hman i a hman tuk ko bu ah hin ai chuah sual bikmi zong si ve mah pa hi. Voikhat hoi hna cu an ke kha ṭawl diahmah hna i a sin a hong phak bak khan Peter nih si kho lo kan Bawipa nang nih ka ke in rawl kho lo ai duhter thul lo i sinpi dawh si ti lo i Bawipa Jesuh nih kan ṭawl lo ahcun ka sinin zeihmanh canvo na ngei lai lo hmuhmi zeihmanh atu lio American holh cun benefit zeihmanh na ngei lai lo a hon ti bak kan benefit kong van chim cang ahcun ru hrang hrang bak am hoi ko cang kan ṭawl lo ahcun ka sinin zeihmanh hmuhmi na ngei lai lo a hon ti bak khan eh Bawipa Bawipa ka lu he a khol bak Ṭang ma hui lei ahcun PhD val bak si ve ti. Minung kan kokek thinlung hi cuti Pathian hmai ahcun a tuah khawhmi cu mualpho si. Pathian hmai ah Adam hrinsormi minung kokek lungthin nih hin a tlinh bikmi cu tlinh lo a si. Peter zong ai chuah sual lengmang i a thih lai i bia a chimmi ah hi caan hi hnu tlawmpal ah hin kei cu an ka tlaih lai i Jentail mi hna kut ah an ka pek lai i an ka thah lai. Cu tikah cun nan ka zaamtak dih lai i nan ka hlawt dih te lai. Peter ṭheo nih cun Bawipa ka hawile pawl, Johan te pawl, Jeim te pawl nih hin an in hlawt zongah kei cu na thihnak ka thi lai. Na kalnak ah ka kal lai. Thihnak dih dah ti lo kan ṭhen kho lai lo ti. Ai chim sek i aw an hon tlaih taktak zan hong phan ciammam i khuasik lio caan si dawh a si i meiphu ah mei an i lumh mei an toh lio ah nu pakhat nangmah zong hi Galilee mi amah zultu na si lo maw ka thei bak lo ti a nunnak chal bak in dah ko kha ka thei bak lo ti ko kha voi thum tiang Cu vial ahcun Bawipa bia cu tling lo kho hlah kaw ar a hong khuang bak khan ai hmu i ai sum kho ti lo i patling pi ngui ngui thlak in lengah heh tiah a va ṭap. Peter cawn awk a tlakmi cu ai palh zongah ka palh a ti. Hallelujah. Bawipa an tlaih hrawnghrang ah khan ti zultu hna lak i mingan bak bak mingan pipi a simi VIP bak a simi Peter le Judah Iskariot nih Khrih an hlawt bak cu. An hlawt ruangah an sual kha Pathian hmai ai rup bak ko lai. Cuai thlai usih law a rit a zaang hlei a um ka zum lo. Hlawt veve ṭhiamṭhiam si ko caah. Sihmanhsehlaw an hnulei an tuanbia ai lo maw? Lo bak lo. Peter nih ar khuannak in a sual ai hmu i kekkuai in nguingui thlak in a ṭap i a donghnak bik Quavaris fim hoi hna ahcun zeitete kei cu an tlaih tikah ka bawipa cu hitihin vertical in a tunglei in a tung in an khenh chih kei misual a ngaihthiam chumi a nungmi hi ka bawipa bantukin a tung in khenh chih tlak ka si lo a lettel in ka thlai lo khenh chih ti bak thih ngamh bak a nunnak a thap bak ve mi si Judah Iskariot tu cu vailam cung i thisen Khrih thisen a luangmi kha a zuartu pa Judah sual ṭawlnak zong a tlingmi thisen a si. Amen. A sual ai hngal ve na tein ti a poi tukmi cu Pathian sin Khrih sin kirnak a hmang ti lo. Sual a kan hngalhtertu hi phun hnih an um. Pakhatnak cu khuachia a si. Pahnihnak cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau nih misual kan si a hon kan theihter i mah le mah a kan fihter i mah le mah misual khawh zaangfahnak hmu tlak lo kan si a hon kan theihter bak hin ngaithiamtu Khrih ṭang chungah kan phakpi colh. Kan sual kan hngalhnak nih a kan ṭihter ti lo ve. Hi ruangah hin pei a ka ngaihthiam i khammi ka si cu tiah hngalhnak in lawmhnak kan khat ṭhan. Khuachia nih an sual a hngalhtermi hna cu zeidah an tuah? Depression nih zulh colh hna. An i phorhrung, mi an zoh ngam ti lo, ngaihthiam khawh ka si ti lo. Ahohmanh nih an ka daw lo, ahohmanh nih an ka zaangfak lo, ahohmanh nih an ka ruah, an ka tlaihchan lo, an ka khel lo, an kal an kal i An i pheu chin lengmang i mi sinah an i tel duh ti lo i a donghnak ah anmah te nih awk tawn. Ngaihchia ngai si. Cucaah cun Jesuh Khrih le Peter a pehtlaihnak tluk hi a thukmi hi chim khawhmi pin lei si. Khrih muihmai thlennak tlang zongah khan hmuh a si. Kum thum le a cheu hrawnghrang chung an i zulh khal i khua sak ṭinak zongah khan hmuh khawh a si. Khakha pa le fapa an i hawikomhnak kha nihin zumtu a hrin ṭhanmi vialte hna kan i hawikomhnak a si. Cucu kan nihlawhnak a si cu. Korin cakuat pakhatnak dal khat pakua kan kal ṭhan lai. A fapa ti u sih. Jesuh Khrih kan Bawipa hawikomhnak chungah an luhtertu Pathian cu zumhtlak a si. Khoika dah kan luhter? Nihin zumtu nang le kei a fale hna hi khoika ah dah kan luhpi? Khoika dah kan luhpi? A fapa Jesuh Khrih kan Bawipa hawikomhnak chungah into the fellowship of our Lord Jesus Christ. Khrih Jesuh amah he i hawikomhnak chungril bak ah khin aa luhpi cangmi zumtu kan si. Cucaah zumtu cu thlacamnak in Khrih he naihniam tein aa pehtlaimi, aa hawikommi kan si. Kan thlacam agenda, kan thlacam ning a dik le dik lo te hna zong i hawikomhnak in hngalh chin lengmang a si. Hlan ah hin Pi Copley timi nih Lancaster sui-inn hi pangpar te keng hin tar upa lei si. Thla dam lomi khi a va zoh lengmang tawn ti si. Nikhat cu sibawi mino pate, mino sibawi, mino ngaite si. Pathian a zum lomi si. Cu nih cun Pi Copley, nan Pathian nih hin thlacam hi a leh tak ko maw? Lete kan Pathian cu mi leh hmangmi, mi chawnh hmangmi, biaruah hmangmi Pathian pei si cu a ti. Cuti si ah hin pawng nga, England tangka pawng ngai lawlaw se ka herh tuk hringhran i hal ning law ka pe hnga na zum maw ti. Van leh colh awkah ai harh ngai i a lungthli te khan thla a cam i caan tlawmpal a rauh hnu ah khin a hun leh hnik i kha bia ka hal ve lai mu ti Queen Elizabeth Queen Elizabeth sinah nihin ni ah hin tahchunhnak ah in hruai ning law introduce theihternak kan tuah lio ah khan na voikhat nan voikhat i theih hngalhnak ah khan phaisa pawng ah na hal ngam hnga maw a ti. Ah, hal ngam hlah e ti. Aw kha si ko ti. Phaisa pawng nga pound 5 pound hal hlan ah khan a hal dingmi he i hawikom, i theihthiam, i sengtlaih ta. Thlacam nun timi hi chim duhmi cu duh herh hal men a si lo mu. Hal cu si ko e, asinatein suhtawng a si lo kha. Duh herh hal men in ai limmi si lo. Amah Pathian he i hawikomhnak taktak, i pehtlaihnak taktak kan medium a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Suhtawng, laksawng hal, herhmi hal, lungput in thlacam hi na chawnh si ahcun herh caan na ngeih le vansan caan lawngah Bawipa na hlam lai. Na tluan tikah na hlam ti lai lo. Cu tikah thluachuah an pekmi zong a tlo lai lo. Retheih le harnak ton lio caan lawngah a sut hlammi kan si ahcun tiu ka ruah tawnmi cu kei zong hi Pathian sining law na retheih caan lawnglawng i na ka hlam ahcun Retheih kha kan pek peng ko la cu na ka hlam khawh na ding si ahcun si lo maw? Cucaah cun ti Pathian i hawikomhnak nih a phi chuah i a kan kalpi timhmi cu kalpi a kan timhmi cu rum ah siseh, sifah ah siseh, tluan ah siseh, tluan lo ah siseh, amah loin a tlai ti lomi nun kan ngeih dingmi hi thlacam nih target ah a kan neihpi mi si. Bawipa min thangṭha ko seh. A biapi taktak mi si. Ka zul ta rih hmanh u, Johan 15 pasarih pariat ah nannih keimah ah nan hmun i a poi lo. Nan ka zulh ning nan aw chuah ning zoh ah hin nan tha hi a cuai pah cang i nan thazaang ṭhawnnak a ziam pah cang ka hngal poi lo ti kha heh ding ko neu ti awk ṭha. Nannih keimah ah nan hmun i ka bia zong nan chungah a hmun ahcun nan duhmi paoh ka hal u, nan caah tuah a si lai. Duhmi paoh hal le halmi paoh tuahpiak biakam a um hlan ah zeidah um hmasa? Nannih keimah ah nan hmun i ka bia nan chungah a hmun ahcun ti si aw. Mah hi bia hmasa hi a hmaisung ummi lanh riangmang i a sir ah chiah ta i nan duhmi paoh hal u law nan ca tuah a si lai timi lawng nai tlaih a si ahcun na palh bak. Suhtawng na si ma khakha. Pathian si loin a laksawng a kawlmi na si. Chim duhmi cu mitsur ruang le a nge bantukin amah kan Bawipa Khrih Jesuh he chunglei in a bia ah pehtlaihnak amah he ai sengtlai ai pehtlai taktakmi kan si hngami hi kan thlacam a kan lehnak ding zong a si. Cucaah duh paoh hal a ti tikah hin amah hi kan i senghtlaih lo ahcun kan halmi zong hi a dik lo cu. Amah he thukpi i kawmhnak in dakaw a cohlan tlak thlacam ding agenda hi chuah ve ko cu. Amah he i senghtlaih ta le i hawikomh intimacy um lo i thlacam cu ti sauhlua bantuk a si. Saduhthah thlacam men a si. Kan thlacammi zong hi ṭang ma huih lo. Amah sunparnak phengtu ding lawngte hon kan pe ciammam seh law innpa chakthlang cai celh lo dingmi. Thluachuah zong hi tlinh lo i pekmi um cu. Phurh khawh lo dingmi. Sau hmanh dang. Pathian nih pek a kan timh lomi hnek ruang le zaang-en ruangah hranhram i muko muko ti i cangvat bantuk i he Bawipa hnek peng ruang i lungawi lo i serh le i pek a um. Khakha ṭihnung tuk. Hmang hlah u. Rawl ul zong hi hranhram in ka duh cuteh tiah ka duhmi tlinter ding hrimhrim i Pathian hnek a si lo. Rawl ul taktak timi cu mah duhnak vialte kaltak in Pathian duhnak i hmaithlak si. Amen. Zeidah tuah na ka fial? Zeidah ka tuahter khawh lai Pathian hi? Zeitindah ka duh ning in ka mawngh lai ti si loin Pathian nih hin milungkhong kei hi zeitindah ai tinh ning le a duh ning in a ka mawngh khawh lai ti Pathian hmai i i bungh si. Kan rawl ulh ning lungput zong hi Thiang Thlarau nih kan Mah duh ning paoh in Pathian hi senator phunphai duhmi paoh ṭuanpiaktu ding phunphai i kan ruah a si ahcun palh bak lai. Cucaah cun teh Pathian nih lungawi lo i serhlei in a pekmi hi an um tawn. Bible kan zoh lai mu. Ramcar chung i an vah veih lio ah khan Egypt sal an rak tan lio i an ei tawnmi an sanpiuh te hna, an kha chuanrang te hna kha an ngai cio, an sawh ciar te hna kha an ngai, an lung a leng kho tuk i ramcar chungah cun mana a var sirser te, per tittet te, fa tete kha Bawipa nih an ei tawk in an i hngilh karah zan ah a rak thlak tawn hna. An pipu tuanbia i an rak hngalh bal lo le an hmuh bal lomi mana khan a cawm hna i kha mana kha an chim cu te kha mana per tleu var circer te chungah khan Sa ei bak loin ti an pum nih a herhmi element dat tling tein Pathian nih a chiah dih ti si. Kakuesi immune system ṭhattertu kakuesi zong chunh a hau lo. Vaccine zong chunh hau bak loin mah kha mana chungah khan ti zawtnak hri le virus a phunphun a kham khotu immune system a ṭhattertu ngandamnak tling tein a um dih ti. Sa he hrimhrim lo. A tarat ai tel dih. Nihin kan pum le herhmi dat vialte khi kha man a per tlik serser te chungah khan a chiah dih. Sa ei an herh lo Bawipa nih a hngalh cucaah sa pek tim hna lo. Sihmanhsehlaw kum caan hong sau tikah a sim tuk hna i ramcar i Kadesh Hartabos ti ma si kha mah cu hmun an phak khan Hartava ti su rak ti a an celh ti lo i Egypt ram an rak um lio i an sabel le an mehhang kio thawng le an sawhsiar chum thawngpang khan van sikku zin ciammam an lung a leng kho tuk i Nu le ngakchia cu um rih seh. An isi upa pawl kha saṭam ruangah heh nguingui thla khan an ṭap ko cu milai patling pipi. Israel pawl zong an ti tuk ve cu ma hi. Lai lei kan um lio ah khan kum khat ah voi khat hmanh kan ei hmanh ah sapher mei cu mi khi khual nei caan i nu le pa nih khual ṭha neih caan i ei te tikah tiah sapher ngeihchun mi te khi a kum bak in mei cu man chiah tuk cang ah khin lungtum hak bak mi si mah khi te khi te ho kum khat ah voi khat kan ei hmanh ah khin ei kan si arti kan ngeih caan a si hmanh ah a dam lo ei khawh ti lo hnu khuasik lufah le a kan tliuk i a kan den i ei ti ei khawh ti lo i nak cung kan i hnu ah khin dawkaw arti hna khi a kan chumhpiak salam a tlai tuk cu ei khawh lio bak khan ei ding kan si na ten ti ei khawh lio ah khan an zuar lengmang i ei khawh ti lo hnu tu ah khin dakaw arti hi chumhpiak kan si cu. Cini te hna zong kha ṭhiamṭhiam din khawh ti lo hnu tu ah khin tilum zeimaw he an van hnin tuk tak i an kan din ko cu. Christmas le kum thar le chun khua chun chun thah ni khua hi kan i hngah hlang kho tuk i Christmas na kan i ngaih ning hi. Nauva pakhat le bang cu Arti hi arti hi lufah le damlo deuh lawnglawng ah khan pek a si tawn caah khan arti ei le duh ṭung i zanriah ei lai paoh hin ka lu fak pah lengmang e ti leng. Arti ei ding cun lufah a hau, khuasi a hau ko. Khatluk in chim duhmi cu Lai lei ah sa ei zong duh ning kan ei kho lo nain saṭam le sahal in kan ṭap bal lo. Ka ṭah kai thei bal lo. Judah patling pipi le hruaitu hna kha ramcar bak ah van le hoih bak in dah kaw sahal in he tiah ngui thla kan ṭah cu. Pathian nih an nek peng an nek peng le Pathian thinhung in ser leih bak in a pek hna. Mimte bak kha chak le thlang nichuah nitlak in a hon khanh hna i a hon zuanter hna i an riahbuk velchum khat bakin dong hnih khat ma si kha hon thlak hnawh hna i ei eh mimte barbecue van rawl van ei an hei i nuamh ning kum caan sau tu samui hmuh ti lo sa an van ei cuahmah nih kheh bu he nuam ngai i khua an sak lio bak an ei lio bak ah khan mi cheu hei hna cu an lem man lo ti an dolh manh hlan ah Pathian thinhunnak an cungah hung tlung ciammam le hri rai bak in a thah hna tam tuk an thi thi saduhnak ruangah khan tam tuk an thi kha chim duhmi cu ti nihi Pathian nih thla kan cam lengmang Rawl kan ul lengmang ko bu zongin a kan pek lomi khi kan ca ṭhat deuhnak ding a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hranhram in hnek ding a si lo. Serhlei in mi a pek cangmi cu ti na nihpi kho lai lo. Kan fale ca zongah chantawinak si kho cu. Nu le va ca zongah buainak si kho cu. Cucaah cun ti Kan halmi zong hi a mithmuh ah a mithmuh ah a cohlan tlak si kho ding le hal awk ṭha te hal awk kan hngalh nakhnga hal lo ding kan hngal lo nakhnga ding caah zeidang nakin nannih keimah ah nan hmun i ka bia nan chungah a hmun ahcun timi amah he i pehtlaih sengtlaihnak i hawikomhnak thuk taktak hi kan ngaih lawnglawng ah kan thlacamnak hi a dik kho lai. Cucu i pehtlaih hawikomhnak in a chuakmi a si ti kha ka hin a kan cawnpiak ṭhan. I hawikomh a biapitnak hi thlacam ah hin fiang tein hmuh khawh a si. Rel ṭhan tuah hna usih. Hla nambar 5 16 ah a hmurka cu a thlum bikmi a si. A si a dih umnak in duh a nung tuk ee. Hihi ka dawtmi cu a si. Hihi ka hawikom, Aw Jerusalem, lengrual hna. Aw, ngaknu nih a valpa sin i a chimmi Solomon hla hi nungak tlangval i hawikomhnak le i lenkainak dawtnak biazai ruahnak men a si lo. Khrih le Khrihfabu zumtu le Khrih karlak i thlarau lei i pehtlaihnak biathli dawtnak biathluan biazai an si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hi ngaknu nih hin te a tlangval pa hi zindah a hmuh ning. Ngaknu nih a dawtmi a tlangval a thlum alnak le duh a nunnak hi an i hawikomhnak, an i pehtlaihnak in a teh i a hngalh i a experience mi si. An rak i duh ka nak khan dah kaw a thlum chin lengmang in a hngalh cu. An rak i pehtlaih ka nak khan nikhat hnu nikhat in dah kaw a thlum alnak le a duh nunnak hi a hngalh chin lengmang cu. Zumtu nun a ṭhangṭho lo ti cu mah a Na hrin ṭhan ka na pianthar ka nak khan nihin na nunnak hi van check ṭhan van cuan ṭhan law na Bawipa Khrih hi na duh deuh maw? Na daw deuh maw? A lo in na um khawh lo caan dah maw? A lo in na tlei tuk maw? Na caah hin a thlum al taktak maw? Thlacam nih an nomh maw? Voi nih khan na cam tawnmi na cam lo ruangah hin na nunnak a sia na in um maw? A ngaingai ti ahcun nu le va zong kan i um ka nak nak khan caan hong sau deuh tikah kan i tlaihchannak kan i duhnak a karh chin lengmang. Cu bantukin Khrih le a dawtmi le hna zultu kan i pehtlaihnak zong hi kan i ton ka hna, kan hrin ṭhan ka hna kha nikhat hnu nikhat in aa le tlaihchan chin lengmang mi kan si cu. Sihmanhsehlaw a lettaling rumro a bing meret rumro in khua kan sa. American kan zoh ahcun kan i simh chin lengmang mi ko lo tiu. Kan rak i duh lio ahcun nang lo cu kan ti ve bak mi. Nang lo cun tiah kan ti ve bak mi hna, kan dawtmi le hna he kan duh bak thih tiang bak hi cu ka dawt khawh lai kan timi he ai ṭhen cheu kan tam tuk. Khrih le a Khrihfabu le Khrih le zumtu hna kan i pehtlaihnak zong hi zumtu nun ṭhangcho timi cu kan i pehtlaih ka kan hrin ṭhan ka nak khan nikhat hnu nikhat in Bawipa khi a tlaihchan chin lengmang ding kan si. Pathian khi nih khin a kan suai ding a si. Tahchunhnak in ka van chim lai i zuk le hmuam zu te hna hmanh hi a hramthawk ahcun te a thawtnak hngalh si lo cu. Hngalh si lo cu. Ngol loin an tuah chih, an pehtlaih peng ruangah a caan a sau tikah a thawtnak nih a tlaih ve hna i a ṭha lo ti an hngalh ko cang bu hmanh ah khin dak an thlah sian ti lo cu. Cucu addict ti sual lam si. Pathian he hin Khrih he hin ti thlacamnak i Bible relnak i amah he caan biatak te i hmangṭi i kan i hawikomh i kan i senghtlaih chin lengmang ahcun te a hlan nakin Khrih hi na ca thlumal bak lai. Kuak hi kei zong ka rak zu bal cu hlan ah hin a liam ciami kum 20 le kum 5 lio hrawng ah khan ka hawi le kom pawl nih zu ve an ka ti an ka forh lengmang i ka kawi le pawl hna kha kuak zu lawng te an si. Ka voikhat zuknak bak khi cu ka thi dengmang. Ka hnap he ka mitthli he aa chim awk ṭha lo. A chuak lo dingmi an chuak dih. Lu to hngal loin ka um i ka si a vang, ka hilha chong, ka chung si a vang. Sihmanhsehlaw te ti chih ti chih ko an ka ti i ka zuk chih, ka zuk chih, hnap he, mitthli he, thlanhri puak in ka zuk chih, ka zuk chih, ka zuk chih, ka zuk chih. Thlakhat hrawng ka hon zuk ahcun ti ka thisen kha a ṭang kho ti lo nicotine ṭhawnnak nih khan a thluk tikah ka thisen ṭhawnnak vialte khin nicotine dat nih a tlaih dih i a ciah dih cikcek tikah khan te kuak thawtnak nih khan ka tha tlaih cang. Cu hnu ah cun phiat khawh si ti lo. Kuak ka zu ka ti nain kuak nih a ka zuk cang cu. Kuak zong khi ka lo in um kho ti lo, kei zong kuak lo in ka um kho ti lo ti khi si ko. Kan i tlai dih cang. Cu bantukin zu ding pawl zong khi ka zoh ziar hna i mui chia mui zong chia lak i di a dingmi hna an din lio i an muisam zoh ah khin dah kaw a thaw hrimhrim lo ti fian tuk cu. Asinain an din chih, an din chih, an din chih lengmang tikah khan te a ṭha lo ti an hngalh ko hnu zongah zu ṭhawnnak nih chunglei in a tlaih hna. Addict an si tikah cun zudin hi an nunphung a si. Ding loin an um kho ti lo. Kuak zong misur khai ne zong cu ṭhiamṭhiam. Drug addict pawl zong hi a zin a ṭha i an addict a chuah cang hnu ahcun zeihmanh an zah ti lo. Ṭih an ngei ti lo. An thi nih a hlam cang hnu ahcun zeihmanh ṭihmi an ngei ti lo. Tha zong an ngam, thi zong an ngam. Cucu addict sullam cu si. Addict hna nunphung a si. Cu bantukin Khrih he ai ai ciah pengmi le ai hawikom pengmi cu Khrih addict an si. Amen. A lo in na um kho ti lai lo. Amah zong na lo um kho ti lai lo. Cucaah cun kan Bawipa Khrih addict lak in amah hi cia usih. Hallelujah! Vawlei cung i addict lak i ṭha bikmi addict cu Khrih addict, pumkhawm addict, Bible rel addict, thlacam addict, a nawl ngaih addict si. Addict lakin kan Pathian hi fuh hna usih. Cu nih cun in suai ko hna seh. Biapi taktak mi si. Nihin ah khoika dah ka um? Zei nih dah a ka hruai timi hi kan duhmi kan i thimmi nih a langhter. Rom dal riat panga paruk kan zoh lai ahcun kan di dah hmuh ṭhan ti si ahcun Thisa phungin a nungmi nih cun thisa lei thil kha an duh. Thlarau phung i a nungmi nih cun thlarau lei thil kha an duh. Thisa phung i nun cu thihnak. Thlarau phung i nun cu daihnak le hnangamnak a si. Thisa phung i a nungmi nih Pathian lung an tong kho lo. Cucaah cun nihin kan nunning hi khoika in dah ka nun ti hi kan duhmi in theih khawh a si. Kuak a zu pengmi cu kuak loin a um kho ti lo. Zu dingmi cu zu loin a um kho ti lo. Thlacammi cu thlacam loin um kho ve ti lo. Pathian i ai sengtlai pengmi le ai khawm pengmi amah thangṭhat pengmi cu Pathian thangṭhat loin a um kho ti lo. Cucaah Pathian loin a um kho ti lomi le a tlai kho ti lomi zumtu tampi in karh ko usih. Cu bantuk kan karh a si ahcun kan miphun kan ram a dam lai. Khrihfabu chungkhar kan dam lai. Hallelujah! Efesa dal nga 31 thum hnih kan zoh ahcun zeidah kan hmuh ṭhan? Khrih le zumtu kan i pehtlaihnak hi nu le va i pehtlaihnak he a tahchunh. Nu le va pehtlaihnak he tahchunh. Vawleicung nuva cheukhat cu an i umka nakin an i duh, an i daw chin lengmang i an i tlaihchan chin lengmang i nuva cheukhat cu an i umka in duhsah tete in an i tlaihchan lo chin lengmang. Ka chim cang kha. Efesa Khrihfabu zong hi biathlam dal khat dal hnih kan zoh ahcun Jesuh Khrih nih khan zeidang ah doctrinal issue ahcun a thangṭhat bak hna. Zumhnak kong ahcun faith kong ahcun doctrine kong ahcun Nicole cawnpiaknak kha nan do ngam a ti. Hlan i ka mi hna hmang i kan in cawnpiakmi zumhnak kha nan i tlaih peng i ti thangṭhatnak a pek hna. Sihmanhsehlaw ralrinnak a pekmi cu na ka dawtnak hmasa kha na kaltak a ti. First love. Khrih nan rak dawtnak, keimah nan rak ka dawtnak, dawtnak hmasa first love kha nan kaltak a ti. Zeidah si? Amah he i pehtlaih, amah he i hawikomh, amah he i i singtlaihnak, tlaihchannak, amah leikap he a kap he aa pehtlaimi thil ah lungthawhnak, lungnuamhnak, thazaang khakha nan rak thlau a ti. Duh herh caan lawngah ai sut hlammi nuva. Tu lio kan US kal ning hi zoh hmanh u. Atu lio kan US kal ning cheukhat lungput in Pathian hi kan pehtlaih sual ahcun kan nganh bak lai. Kan fale zong nih zoh hmanh u. Inn hi rawlṭam tik i rawl hlamnak restaurant bantuk ah an ruah cang cu. Ih caan a cut dik i ihnak men men hotel bantuk ah an ruah cu. Chungkhar tlaliang bak te i komh. Bia i ruah. Caan hman ṭi duhsah ten a zor chin lo. Hi ti bantukin te family zong hi kan kal peng a si ahcun kan tlau dih lai. Kan tlau dih lai. Cheukhat cu fale chawnh zongah let ti lomi. Mah u le nau le nu le pa fale he i hawikomhnak nakin ai pet, holh kho lomi ai pet. Phone. Hmunkhat i ṭhutṭi zong i dai tein i chawn lo i hiti ba relationship life a um lo. Kha bantuk kan si ahcun teh chungkhar family life hi tlau thluahmah lai. Cu bantuk lungput cun kan Pathian kan Bawipa Khrih hi kan pehtlaih sual a si ahcun thlarau lei in kan rawk thluahmah lai. Hi ralrin ngai haumi si. Cucaah zumtu le Khrih hi hmun khat tein ai sengtlai hngami, ai hawikom peng dingmi, Pathian he hawikomh nuam a titu dingmi nang le kei kan si. Hi phil cicet hlah usih. D.L. Moody nih kha Pathian he hawikomhnak ah medium ca a biapimi cu thlacam le Bible rel. Thlacam hi Bible rel nih a zulh peng lo ahcun kan thlacam ning hi a dik lo kho. Bawipa he kan i hawikomhnak ah thlacam le Bible rel hla a biapi taktakmi si. Pathian khi hmuh khawh, tongh khawh a si lo nain khoika dah a um ti si ahcun a bia a um. A biathiang Bible hin Pathian khi pehtlaih khawh a si. D.L. Moody nih chimmi cu ka zulta rih hmanh chikkhat tein zumtu nih Thla kan cam tikah Pathian khi bia kan ruah a si. Bible biatak chuah in kan rel tikah Pathian nih bia kan ruah a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Pathian le zumtu i hawikomhnak ah hin thlacamnak le Bible rel hi kan i sengh tlaih hnga dingmi le kan i ciah hnga dingmi a si. Bota bata le Khrihfa kan i lawh lo ngainak cu Bota bata ahcun phaya le ṭaya timi bia Pathian le a bia hi an ṭhen. Phaya ai dang, ṭaya ai dang. An biaknak ahcun Pathian nih an zulhphung ṭaya a run chiah i bia a run pek hna i bia an ngaih hnu ahcun an Pathian herh ti lo. Ṭaya a chiahmi le a pekmi bia kha teiman thlu tein an i zuam i an zulh a si ahcun anmah zong Pathian an cang kho ti si. Cucaah cun Buddhism ahcun phaya le ṭaya kha thil dang veve an si. Asinain kannih Khrihfa sinak ahcun Pathian le a bia hi ṭhen awk an ṭha lo, pakhat an si. A bia cu Pathian ah a um i Pathian zong a bia um. Pum khat an si. Johan Johan thawngṭha pakhatnak ah Pathian cu a hramthawk ah zeiti? A hramthawk ah bia a um i cu bia cu Pathian he an um i cu bia cu zei si? Pathian a si. Cu bia cu a mehlei ni ah tisa minung ah a run kan lakah a um a ti. Biathlam 19 13 kan zoh ṭhan ahcun sahrang tuk awk le kum thong pennak dir awk i a rak ṭum te tik i kan Bawipa Jesuh Khrih a min cu Pathian bia tiah kawh a si. The Word of God. Cucaah cun Khrih cu bia bia Cucaah cun Khrihfa phung ah hin Pathian le bia hi pakhat bak an si. Cucaah cun thla kan cam tik le Pathian hi kan i komh tikah Bible hi na hlaw kho lo. Amen. Bible thlacamnak he ai ciah bak dingmi kan si. Khakha tuzan ah Pathian he i pehtlaih timi kong ah khan kan chim khawhmi siseh law atu ah cun kan zapi tein thla kan cam hna lai. Kan cam hnga dingmi cu Pathian he i pehtlaih, i hawikomh, a nuamhnak, a thlum-alnak kan teh chin lengmang i Pathian hngalhnak i kan ṭhan khawh nakhnga a lang in Pathian a biami si loin chunglei in Pathian he ai tawng thammi amah chunglei in hngalhnak ah kan ṭhan khawh nakhnga ding caah Bawipa cucu ka duhmi a si. Hosea dal ruk pathum ah Bawipa hngalhnak kha dawi u law hngal ko u a ti. Kan dawi hnga dingmi cu Pathian hngalhnak a si. Hi hngalhnak hi ka chim cang. Thluak i tuakmi hngalhnak intellectual knowledge a si lo. Zei a si ti si ahcun chunglei in pumpak in Pathian he thlarau ah i senghtleih i hawikomhnak in a rak chuakmi hngalhnak a si. Cu hngalhnak cu kan te kan fa zong nih a ṭam bak in an ṭam khawh nakhnga nangmah le keimah nih a ṭam in kan ṭam khawh nakhnga sazuk nih ṭhal caan i rial tikik a hal bantuk hin kan hal chin lengmang khawh nakhnga Bawipa halnak le ṭamnak hi kan miphun kan te kan fa ah a tlu a phak khawh nakhnga fale hi cawnpiak khawh a si natein ti Bawipa halnak nun hi pek khawh a si lo cu. Pathian lawnglawng nih pek khawhmi si caah nu le pa thawk in kan hrinmi kan fale vialte hna hmailei Khrihfabu hruaitu ding nihin kan fale miphun hruaitu ding vialte hna nih Pathian hi zeidang nakin a ṭam in an ṭam i an hal khawh nakhnga ding caah khan thla cam hna usih. Kanmah pumpak zong nih Pathian hi kan hal chin lengmang khawh nakhnga ding caah thla cam hna usih. Mah hi kong he pehtlai in thlacam rat mi kan um maw? Rat khawh a si. Um lo ti. Tuzan kan program a hram in a line dongh tiang kan hruai caah lawmhnak bia kan chim fawn rih hna lai. Thaizing lei zong Thiang Thlarau hruai in kan um nakhnga ding caah khan kan ap rih tuah hna lai. Tuzan ah mah hi program dih hin mah pumpak cio in nihin i kan sia le nih an thanh bantuk khan Pathian a hawikom dingmi kan si. Van lei innka hong in Bawipa he bia i ruah ding kan si. Bawipa aw a muihmai ruahchan in a rami kan si. Kan i ruahchanmi ah Bawipa aw aan kan thei i amah he hin thukpi in zanriah kan ei ṭi khawh nakhnga ding caah kan zapi tein thla kan cam hna lai. Bawipa bia kan ruah ko. Mah sahrem ningin an riantu le an biatu si loin nangmah duhnak hngal bu tein nangmah he i hawikomh peng le nangmah he lenṭi le kalṭi hi ka nunnak nih a duh bikmi si. Noah zong Bawipa he an lengṭi, Abraham zong, Enok te hna zong Bawipa he hi vawlei ah an rak lengṭi. Cu bantukin nangmah hi i tawngtham in naihniam tein zumhnak in i pehtlaih, i hawikomh le kar hlan ka thiam khawh nakhnga ding caah ka nun hi na duh ning tein nangmah nih ngei law cawnpiak ko. Cu hlan i ka hngalh bal lomi na duhnak biathli zong ka hngalhter ko. Pathian sinah i phah niam bu tein thla kan cam hna lai ti. Si ahcun khuk ai bil khomi Bawipa kan kan chung. Pa le Fapa.